Ырӑлӑх яла республикӑри Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пуҫарнӑ проект тӗрлӗ районта пурӑнакансене ялтан тухмасӑрах тухтӑрсемпе тӗл пулма май парать. Врачсем хӑйсем ҫынсем патне каяҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулу Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче иртрӗ. Упражнение тунӑ чухне алӑсемпе питӗ хытӑ вылянса тӑрас ҫук. Мӗнле утатӑр, ҫавӑн пек ҫеҫ тумалла. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкартан килнӗ пысӑк десант ирех ял халӑхне сывлӑха ҫирӗплетме вӗрентет. Ятарлӑ машинӑра юн пусӑмне тӗрӗслеттерме е анализ пама пулать. Уйрӑмах аслӑ ӳсӗмрисем савӑнсах черет тӑраҫҫӗ. Юнри сахӑр виҫине пӗлни те паха теҫҫӗ. Ҫывӑхри культура ҫуртӗнче вара Ҫӗнӗ Шупашкарти шӑл сиплекен поликлиника тухтӑрӗсем ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Шӑлсене мӗнле тасатмаллине тата упрамаллине вӗрентрӗҫ. Хӑйсем хатӗрленӗ спектакль кӑтартрӗҫ. Уроксенче е буклетсенче вуласассӑн капла шӑлтасмалла, апла тумалла, кун пек тумалла мар. Вӗсем ӑна ӑнланмасан та пултараҫҫӗ, вӗсем патне вӑл ҫитмесен те пултарать. А капла вӗсем кураҫҫӗ сцена ҫинче. Вот конфет, тӗслӗхрен, пылак конфет. Мӗншӗн ӑна ҫиме юрамасть? Мӗншӗн тесен вӑл шӑлсене пӗтерме пултарать. А шӑлсене пӗтерни вӑл, вӑл мӗнле вӑл термин, даже терминӗ кариес. Вӑл кариес хӑй ҫанашкал герой, усал герой. Шӑл тасатмалли пастӑпала ҫак кариеса ҫӗнтереҫҫӗ, тухтӑр пулӑшнипе кариеса ҫӗнтереҫҫӗ. Ачасем ӑна хӑйсен куҫӗпе кураҫҫӗ, лайӑхрах ӑнланса юлаҫҫӗ. Вот ҫак питӗ интереслӗ меслет. Унашкалли хальлӗхе республикӑра ҫук-ха. Шӑл тухтӑрӗсен репертуарӗнче хальлӗхе виҫӗ спектакль. Ҫӗнӗлӗхе ачасем кӑмӑлтан йышӑнчӗҫ. Эп кумик спектакль нихҫан та курман. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ ирхине те, каҫхине те шӑл тастаттӑмччӗ. Халь тата лайӑхрах тастатӑп. Кунтах ачасене тӑн ҫухатнӑ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памаллине кӑтартрӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине вӗрентекен кӗнекесем валеҫрӗҫ. Ял халӑхӗ Сывлӑх сыхлавӗн министерствин специалисчӗсене ҫивӗч ыйтӑва хускатас тӗллевпе те кӗтнӗ. Ырашпулӑх ялӗнче халӗ икҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать, вӗсенчен вунтӑххӑрӑшӗ ачасем. Чирлес-тӑвас пулсан пурте тенӗ пекех кӳршӗллӗ Кунере е Карач ялне ҫӳреҫҫӗ. Фельдшер пункчӗ ялта та пур, анчах вӑл юхӑнса кайнӑ. Медицина ӗҫченӗ кунта эрнере икӗ кун килсе каять. Хӗллехи вӑхӑтра вара ҫурта хутса та ӑшӑтмаҫҫӗ. Ял халӑхӗ ҫӗнӗ медпункт туса парасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Автобус йӗркеллӗ ҫӳременрен ытти ялсене ҫитме те халӗ чӑрмавлӑ пулнине калать ял-йыш. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ фельдшер пункчӗ кирлех. Сакӑр ҫухрӑм кунтан хамӑр Ырашпулӑх ялӗнчен унччен, унччен автобус Елчӗке ҫӳренӗ чухне лайӑхчӗ пирӗн Ырашпулӑхӗнчен. Халь вӑл ҫӳремест и пирӗн Карача кайма питӗ йывӑр. Пирӗн ФАП питӗ начар. Утмӑл ҫиччӗмӗш ҫултан питӗ лайӑх пулатчӗ ялти ҫынсене. Ҫӗннине тусан-и? Ҫӗннине тусан, да. Ҫӗнӗ медпункт тӑвас ыйтӑва ҫитес ҫулсен планне кӗртме палӑртнӑ. Хальлӗхе вара ӑна медик-волонтерсем сӑрласа илемлетрӗҫ. Ял халӑхне кунта Шупашкартан килнӗ тухтӑрсем йышӑнчӗҫ. Ял-йыш ырӑ сӑмах, мухтав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫакӑн пек специалистсем пирӗн патне килнишӗн. Паян пирӗн патне килнӗ кардиолог, невролог, стоматолог, окулист. Ҫакӑн пек килмен нихҫан та врачсем. Паян пӗрремӗш хут ҫакӑнта ҫавӑн пек врачсем килнӗ. Ӳлӗмрен те Ҫавӑн пек килсе ҫӳремелле пултӑр ҫак специалистсене. Пире ҫӗнӗ ФАП туса паччӑр. Эпир вӗт-ха ялта пурӑнатпӑр, пирӗн ял-йыш нумай кунта. Тухтӑрсем халӗ ҫакӑн пек ҫулҫӳреве тӑтӑшах тухма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.